Rui da Costa Soares, ho tinan 27, ho naran koñesidu Apai, mai husi munisípiu Baucau, hanesan oan-mane dahuluk husi Bernardo Augusto Soares no Augusta da Costa, ne'ebé sofre defisiénsia intelektuál. Apai moris mai ho kondisaun normál, maibé bainhira nia halo tinan 12, iha tinan 2008, nia hetan dezastre estrada públiku ne'ebé perturba Apai nia intelektuál. Maske ho limitasaun intelektuál ne'ebé sofre, la sai barreira ba Apai atu tuur nonook de'it. Maibé Apai konsege hatudu ba ema hotu, hodi loke ofisina motór ida iha Tirilolo, munisípiu Baucau. Ha'u atu troka de'it ha'u sira rolet di'ak hotu. Ha'u hatene mak rolet ha'u sira de'it. Roler, saida hotu-hotu hatene? Ha'u hatene hotu. Hotu hatene hotu. Mesin ha'u la hatene. Mesin mak la hatene. Mesin mesak. Ha'u rolet de'it mak mesak. Ha'u atu troka de'it ha'u sira de'it mak ha'u hatene hotu. Hatene hotu. Hatene hotu. Ha'u hatene hotu mak ida-ne'e de'it. Ne'e de'it. Ha'u troka de'it, roda de'it, sira de'it, rolet hotu, korea de'it. Ne'e de'it. Ha'u hetan osan, ha'u hetan osan ba alin sira. Alin sira. Bernardo Augusto Soares hanesan aman husi Apai sente orgullu tebes, tanba maske sira-nia oan iha limitasaun intelektuál, maibé nia iha kapasidade hodi hadi'a motór no karreta, no konsege loke ofisina ida iha Tirilolo, munisípiu Baucau. Apai iha maun-alin na'in-neen, kompostu husi feto tolu no mane tolu. Liuhusi ofisina ida-ne'e, Apai ajuda ona sustenta nesesidade uma laran nian. Aleinde ne'e, Apai konsege ajuda ona nia alin sira hodi kontinua sira-nia estudu to'o nivel universitáriu. Maske dala ruma sira sente katak difisil loos atu fó motivasaun ba Apai, tanba dala ruma nia la rona ideia sira husi inan-aman, maske sira koko ona atu esplika didi'ak ba nia. Tanba ne'e Bernardo Augusto Soares no Augusta da Costa sempre hasoru nia ho pasiénsia. Komesa husi ki'ikoan nia saúde ne'e di'ak, mas to'o boot nia saúde ne'e hetan dezastre, sente triste tanba nia oan primeiru ne'ebé la eskola. Ha'u hanoin atu eskola, mas komu nia hetan dezastre, nia sai aleijadu tiha hanesan ne'e, la eskola tiha. Ida-ne'e maka halo triste tanba nia la eskola. Maibé ha'u nu'udar aman sente orgullu tanba nia defisiente, maibé nia durante ne'e nia la aprende iha fatin ruma, maibé nia iha vontade rasik, ou ninia Maromak ninia kbiit ne'ebé fó ba nia, nia bele iha vontade para atu hadi'a motór, karreta. Buat hotu ne'ebé ema baibain normál sira ne'ebé halo, no ema sira ne'ebé mak iha esperiénsia boot ou aprende iha fatin seluk, nia bele hadi'a motór, maibé ha'u-nia oan, ha'u sente orgullu ha'u-nia oan ne'e nunka aprende iha fatin ruma. Komesa nia hetan asidente tiha, nia sai aleijadu tiha, mas nia inísiu nia hatete de'it ba ha'u, aman hatete hanesan ne'e: Bainhira ha'u la eskola ona, apá lalika obriga ha'u atu eskola, tanba ha'u sai defisiente ona. Maibé ha'u husu de'it, apá hola de'it ha'u-nia mákina kompresór ida para ha'u hakarak taka roda. Foufoun la iha sasán tanba ami kapitál ne'ebé limitadu. La iha kapitál tanba ami momentu ne'e hetan dezafiu ne'ebé barak, iha situasaun ida ne'ebé ultrapasa iha Indonézia nia tempu 1999 ne'e akontese, entaun mai iha 2000, bainhira ami hetan tan dezafiu barak ne'ebé ami-nia usaha sira-ne'e lakon hotu tiha, totál ami mai 2015, ami komesa hala'o usaha ida-ne'e fila fali. Nia loroloron taka roda, hadi'a motór. Inísiu nia ladún hadi'a ne'ebé kle'an liu, ou di'ak liu, maibé nia inísiu uitoan, uitoan foin daudauk ne'e sente ba nia hatene barak liu, hatene hadi'a motór. I nia ajuda ema barak ona. Ami sente orgullu nia ajuda ema barak. Primeiru nia liuhusi esforsu ida-ne'e bele ajuda ami rua inan ba motiva nia alin sira ba eskola. Liuhusi orsamentu ne'ebé ninia rendimentu ne'ebé iha uitoan uitoan. Agora nia alin sira bele eskola iha rai-liur. Só ke afeta fila fali iha ninia nehan. Tanba ninia nehan ne'e nia biasa han coklat ne'e. Entaun ida-ne'e estraga tiha ninia nehan. Depois, tuirmai nia hetan tan asidente iha 2008, nia hetan asidente iha, motór xoke nia, sai aleijadu tiha. Depois maka sente ba ne'e ninia be hanoin ne'e mós lakon, nia Nia sai trauma tiha mak sai tiha akontese, sai tiha defisiente hanesan. Ninia be servisu ne'e, ho rendimentu uitoan uitoan, ami bele motiva selu fulan-fulan ba nia alin sira-nia eskola, nia alin oras ne'e daudaun eskola la iha rai-liur, tama ona iha semester ualu, atu tama ona iha skripsi. Maibé, ho durante ne'e ninia servisu maka ajuda ami rua inan-aman bele motiva nia alin sira eskola, no nia alin ida na'in rua ne'e agora ida iha Kristal, ida iha STIKes Immanuel Nusantara Bandung. Pai ne'e ninia esforsu maka ajuda ami rua inan-aman maka nia alin sira-nia eskola. No nia alin seluk-seluk sira-ne'e hotu-hotu agora eskola. Tanba ha'u mós profesór ida ne'ebé la manán osan. Durante ne'e tinan barak ona dedika nia an iha eskola. Maibé governu anteriór ne'ebé maka ultrapasa ne'e halo tiha diskriminasaun ha'u ho nia kolega sira rihun ba rihun. Agora ami la manán osan. Estadu nia osan nunka manán ida. Tanba ami ha'u hanorin tiha ona tinan, besik tinan 10. Maibé la rekoñese, Estadu la rekoñese. Ha'u sente triste. Maibé osan ne'e limitadu, halo nusá maka ó bele sosa ida-ne'e. Maibé nia obriga tenke kuandu bele sosa kareta, motór oin, nia dehan motór ninia sosa tiha iha tiha ona. Maibé nia hakarak motór ida seluk tan. Nia hakarak bá fali Beat, nia hakarak bá fali be hanesan Vixion Rider. Maibé ha'u dehan osan mak limitadu. Osan ita foti iha ne'ebé. Ne'ebé nia hakarak dehan be fasilidade hotu-hotu tenke iha. Hadi'a motór nia hakarak iha mákina ida be taka-roda ida boot sira-ne'e iha. Ida be hakarak bor sira, korre-roda sira-ne'e hakarak iha. Ida be ninia sasán monta ba iha leten iha, maibé ha'u sente dehan ha'u-nia kapasidade la to'o atu sosa buat sira-ne'e. Tanba rendimentu mai ne'e uitoan. Nia mesak de'it tanba saida. Ninia dezvantajen ida maka ne'e, ninia hahalok ida ne'ebé ami inan-aman la konkorda. Ohin ita kuandu bolu ona ema mai servisu hamutuk ho nia, ema na'in hira kedas ema ba troka mane. Nia la toman nia, tanba ninia jeitu ne'e hanesan ne'e. Ema mai, ne'e nia lakohi besik bengkel. Se lae dala ruma problema ho ema ne'e. Atu família fali, atu sériu mós nia problema ho nia. Tanba ha'u mós hanoin katak, tanba ha'u hanoin nia aman, nia hanoin nia, ó servisu ó mesak de'it, ha'u dehan, aban-bainrua ó fraku lalais tiha. Di'ak liu, ó-nia kolega ruma ajuda. Prontu ita selu. No, fó nia hakarak manán pursentu ka, nia fó saláriu, prontu ita ajuda. Maibé ninia hakarak maka ne'e. Ema servisu ho nia, tenke rigór. Depois, ida tan, kuandu ema mai ona servisu hamutuk ho nia, ohin kalan, nia toba, dadeer-saan tuku 4, nia hadeer tiha ona, nia iha uluk bengkel ona. Maibé ema kuandu ninia la di'ak maka ida maka ne'e tan. Kuandu be agora daudaun ne'e, komesa tuku 8, tuku 9 mak foin nia mai. Se lae tuku 10 mak mai. Maibé ó bolu nia, nia dala ruma tuur iha uma. Ne'ebé ema mai, maluk sira mai servisu hamutuk ho nia, ne'e nia dadeer-saan sedu mai ona. Maibé kolega sira kuandu la iha, ó hamoos fali nia. Ida-ne'e mak halo ami inan-aman triste, uitoan ida-ne'e. Maibé ami sente orgullu tanba ida mak ohin dehan, família ami ajuda tiha ona. Família, ami-nia oan ne'e ajuda tiha ona ami inan-aman. Segundu, ha'u haree ajuda tiha ona sosiedade barak. Ya, sosiedade barak. Tanba ema motór tun sa'e kuandu be ajuda anin nia ajuda. Ajuda be dala ruma balun selu, balun la selu. Ida-ne'e ami sente katak ajuda tiha ona. Ida tan hadi'a motór ne'ebé maka tuir nia kbiit balun ne'e selu la tuir be standar. Maibé prontu nia simu. Ida-ne'e ami sente katak ajuda hanesan sosiedade. I terseiru hakarak hatete de'it katak nia mós kontribui ba nasaun. Defisiente ida mós ami inan-aman orgullu tanba nia ajuda tiha nasaun tanba durante ninia rendimentu, kuandu taxa agora daudaun halo tiha ninia be hanesan ka, ba, ofisina ne'e ba sai tiha kompañia. Agora ninia servisu ne'e mak ami bele ajuda fulan-fulan selu ona taxa ne'e. Taxa ba Estadu. Kontribui nasaun ona. Apai hahú tama eskola iha tinan 2003, maibé obrigadu tenke para bainhira nia atu remata ona eskola ensinu báziku segundu siklu. Tanba haree ba nia kondisaun intelektuál ne'ebé la suporta hodi kontinua nia estudu, Apai husu ba nia inan-aman atu fasilita nia hodi loke ofisina. Bernardo Augusto Soares haree ba kondisaun ne'ebé nia oan-mane Apai sofre, nune'e sira la iha obrigasaun hodi haruka nia ba eskola. Maibé sira suporta no fó motivasaun bainhira nia hakarak atu kria rasik servisu ba nia an. Maske antes ne'e sira la iha ona esperansa ba Apai nia moris ba futuru nian. Maibé dúvida sira-ne'e la sai ba realidade, no kontráriu tebes, tanba Apai konsege sai hanesan família nia forsa, ne'ebé durante ne'e sustenta ona sira. Komesa nia inísiu eskola iha 2003, nia tama eskola iha primeiru anu, segundu anu nia eskola di'ak. To'o tiha nia hetan asidente ne'e, nia kintu anu to'o tiha asidente ne'e, komesa nia ruburan tiha. Nia eskola mós lakohi ona, obriga mós la bá, Depois haruka nia bá eskola, depois ami atu hein mós nia lakohi tama eskola. Depois nia sai mai, ninia maka hanesan ohin entrada ha'u ko'alia katak nia mai husu nia dehan apá, lakohi eskola ona, ha'u-nia idade hanesan ne'e. Ha'u para de'it iha kintu anu ne'e ona. Depois ha'u sente ba ne'e, la iha hanoin atu eskola kontinua. Mas entaun saida mak ita-boot nia hanoin para atu halo tanba ó kuandu la eskola tenke halo buat ida ba ó-nia moris, ba ami família nia moris. Mas ó aman maun boot ida, ó mak oan boot, primeiru maka ó ba maun ba ó-nia alin sira, maka ó la servisu, ó la eskola, saida maka ó-nia hakarak? Entaun nia responde dehan, apá, ha'u hakarak de'it, hola de'it mákina ida ba ha'u para ha'u hakarak taka roda, hodi bá sustenta ba ami-nia, ita-nia família, ba ami ha'u-nia moris. Saida maka ha'u ko'alia nu'udar aman mós nia motiva ba nia maka loroloron ha'u dehan, ó tenke labele la'o badiu, labele la'o fatin ruma, ó-nia moris maka ne'e ona, ó-nia karier maka ne'e ona, ó tenke, ó ida-ne'e, ó ida-ne'e ba oin. Ó labele la'o ba fatin ne'ebé durante ne'e nia nunka la'o ba fatin ruma, mas nia prontu para atu bele hala'o ninia servisu ne'e. Depois ema ruma hakarak mai husu ajuda, atu kalan, atu loron, prontu nia ajuda. Kuandu nia hakarak servisu ida-ne'e, ha'u nu'udar aman sente hanesan ne'e. Ha'u pernah responde sira ha'u dehan, ha'u-nia oan lakohi eskola, nia rasik mak lakohi eskola, nia hakarak hala'o servisu ida-ne'e. Nia mós la tali sira loroloron. No ema ne'ebé maka nia oan sira eskola, eskola, eskola de'it, mas nia mós la hamnasa loroloron. Tanba ha'u sente la razaun saida maka ha'u ko'alia hanesan ne'e. Ha'u-nia oan kuandu hetan ona rendimentu uitoan, hodi ajuda ba ninia família, ha'u sente ne'e mós di'ak ona. Be ema ne'ebé maka nia oan eskola, depende ninia hakarak. Mas nia kuandu lakohi, ita labele obriga. Nu'udar aman, ou nia inan ami rua sempre motiva. Lokraik, lokraik ami sempre motiva nia. Katak, bainhira kuandu nia loron ruma nia atendimentu la di'ak, ami sempre bolu tiha nia. Dehan, ita-boot tenke atendimentu di'ak. Para atu nune'e ema hotu sai gosta ó, depois ema mai la'o, mai ó-nia ofisina, halo momentu di'ak ó-nia ofisina, para ó-nia ofisina ne'e la'o ba oin. Ó la servisu iha, aban-bainrua ó-nia futuru la servisu iha fatin ida, mas ó-nia moris maka ne'e, loroloron ó-nia moris maka ne'e, ne'ebé ó-nia moris ida-ne'e maka ó tenke liuhusi atendimentu, atu di'ak liután ne'e, liuhusi atendimentu ne'ebé maka di'ak. Ninia be, se fila husi, taka tiha ninia ofisina, kuandu bá uma, nia gosta liu maka nia tenke haree YouTube. Oinsá hadi'a motór, oinsá pinta kareta, oinsá hadi'a kareta, nia maka pesa kareta ida ne'ebé, ida ne'ebé, ida ne'ebé, nia sempre variasi ne'ebé maka di'ak, ninia hobi para nia atu be nonton ida-ne'e. Ne'e nia nonton nia la halai. Nia ohin, ha'u só ninia dezvantajen mak ne'e. Ninia dezvantajen be durante ninia ba ami inan-aman maka ne'e. Nia servisu kole ona, mas fila ba uma nia lakohi toba. Nia hadeer bá tan, to'o tan fali rai-loron. Dala ruma to'o jam 10, 12 ida halo ami inan-aman stres. Tanba nia ohin dehan haree YouTube, nia sempre hatudu ba ami rua inan-aman, fanu tiha. Amá, apá hadeer lai, haree tiha lai ida-ne'e. Motór hadi'a ne'e, hadi'a kareta hadi'a apá, bainhira toba, toba ona kalan ona ne'e. Hadi'a toba ona, ó duké nonton ida nafatin. Oras deskansa, deskansa. Ohin ó servisu kole ne'e. Ne'e la di'ak. Nia dezvantajen, nia la di'ak. Ne'e, orsida ita ba. Nia hatán tiha, ó di'ak, di'ak. La hatán ninia dehan, oh, ida-ne'e la di'ak ida, ó deskansa ne'ebá, aban mak haree tan ne'e, lakohi ida. Ne'e mak ha'u orsida nia apá ne'e husi siak, nia apá ko'alia la rona dehan, ha'u mak sai bá, ha'u hamaus fali didi'ak ha'u dehan, esa di'ak ona. Buat ne'e depois mak ita haree, ita hola, ita osan iha bá mak ita hola tan buat sira hanesan ne'e. Mas ida, oh, ita haruka dehan hola ida-ne'e, ida-ne'e, ita hadi'a ba ema nia motór ne'e mak lakohi. Ne'ebé orsida. Mas ita ko'alia atu reforsa nia duni, mas nia hanesan la komprende ita-nia liafuan ita ko'alia ba ne'e, nia la komprende lalais, nia orsida hakusisik fali ita. Istur malu tan fali. Ne'ebé foin dook ne'e nia hakarak nia hola tiha, hola tan tiha, oh, barang nia hola tiha bor ida. Nia mak ideal ke bá hola tiha, hola tiha. Nia alin halo tiha, foin dook nia halai bá hola tan tiha. Nia mai nia dehan amá, buat ne'e iha tan tiha ona. Depois mak bá hola tan ida-ne'e, ida-ne'e, nia hatudu tan iha YouTube laran nia mak depois ita hola. Dehan osan iha tan bá, ó servisu be, osan ó-nia rai hamutuk bá para be, bá hola tan. Mas ninia falla mak ida be, ita kuandu fó motivasaun, tama nia laran nia simu. Mas la tama nia laran entaun agora ne'e, nia barullu, ne'e bengkel de'it mós nia dala ruma nia oin, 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 la suri. Nia la aprende husi ema seluk ida. Nunka ema ida atu mai hanorin dehan apá, ó tenke halo hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e, ne'e la iha ida. Nia mak hanesan hanoin nia mesak hanesan, nia hanesan Maromak nia fó talenta hanesan, nia hanesan de, ita ko'alia ba hanesan defisiente ne'ebé, hanesan Maromak mak hanesan fó apoiu ba nia, halo sá ka halo hatene, mas nia sei de'it hatene de'it. Sin, ha'u sentimentu mak ida be, nia defisiente tiha hanesan ne'e, mas nia sempre ajuda ami inan-aman, nia dehan amá, apá ne'e siak beibeik ha'u, mas ha'u halo hanesan ne'e ne'e. Ha'u ajuda ba imi inan-aman, ha'u ajuda ba amá ho apá, haree inan-alin. Alin sira eskola, ha'u de'it ba servisu. Ne'ebé apá labele si'ak beibeik ha'u, nia sempre kudur kon ko'alia ne'e dehan apá lalika si'ak beibeik ha'u. Mas ha'u servisu mak hanesan ne'e ona. Maski buat ida ne'ebé ha'u la hatene, mas ha'u tenke hatene. Ne'ebé apá, amá ne'e lalika hanoin barak, nia tu sempre nia tuur ne'e dehan labele hanoin barak. Amá, ha'u servisu ne'e, ne'ebé ha'u hatene. Ha'u hatene ne'e, ida-ne'e de'it mak ha'u hatene ne'ebé ha'u ajuda ona amá apá ne'e, amá apá kontente ona, labele si'ak beibeik, dehan lalika hanoin barak, nia tuur ko'alia hanesan ne'e. Ami sempre reza ne'e tenke loke nia fon nia laran ne'e de'it. Ne'e mak be agora ne'e hanesan, nia hanesan uluk ne'e nia sura osan la hatene, nia konta sasán hanesan nusá la hatene. Agora ne'e nia sura osan mós nia hatene ona. Nia sasán ida ne'ebé uluk ne'e nia sasán ida ne'ebé mak, oh, ida-ne'e mak motór ida-ne'e nian, ida-ne'e mak motór ida-ne'e nia la hatene ida. Agora ne'e hanesan tinan rua ba leten ne'e, tinan rua mai ne'e, nia agora nia hatene hotu buat sira ida ne'ebé mak motór sira-ne'e ida ne'ebé mak ida-ne'e nian, ida ne'ebé mak ida-ne'e nian, nia hatene hotu ona. Moris ho kondisaun hanesan apá iha soru daudaun ne'e, la'ós sai sasukat ba ema hotu hodi hateke liu de'it. Tanba moris ne'e ida-idak ho nia destinu, ne'ebé ema rasik labele deskobre. Tanba ne'e labele lakon esperansa ho sira-nia prezensa, maibé nafatin agradese. Apai konsege koñesidu iha munisípiu Baucau no munisípiu sira seluk ne'ebé besik, ho servisu ne'ebé nia halo ho vontade nakonu, ne'ebé nia labele atu esplika direta ba ema hotu, liuliu ba nia inan-aman, liuhusi nia ibun. Maibé apai konsege esplika klaru ba ema hotu, liuhusi asaun no servisu ne'ebé nia halo. Kontinua no boa sorte nafatin ba apai.